Kakain ka? Kakain si Chili sa bebe? Ay, ganda ng ngiti. Ay, kakain ka? Muna tayong sine? Sama ka? Ha? Muna tayong sine? Manonood ng sine ang bebe. Ang sine? Tahimik ka? Ha? Nasa galaan ka, alam ha? Nasa galaan ng bebe? Sino daday? Sino daday? Sino daday? Sino daday? Sino daday? Tulong-tulong pa kayo siya. Ayun na, Wapet. Anak ko pa ni Pangong. Sabay-sabay tayo mag-training ha, boys lessons tayo. Wow, ito pa na kaya. Ligaw na ligaw. Ay, kilalang daday. Sino daday? Sino daday? Peke daw, peke. At syempre, walang people ifan. Ay, hindi, kilala na. Social media ng Showtime, baby na. Nalito na siya. And ayaw siya ng Showtime. Nakarang natulog ka eh. Very good. Huwag mo kausapin lang. Ayaw si Pierre kausap. Kumaayaw sa kanya. Thank you, Showtime, baby na. Ala. Okay. Okay. Kain ng aros kaldo ang bebe. Naluto ng daddy. Happy? Sarap pala sa luto ng dada. Sarap? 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 Dahan-dahan ng dani. Sus, katakaw. Agoy, agoy. Agoy, katakaw. Sarap? Yum, yum? Lalaro ka pa ha? Sus, napapaulan ka pa. Tama na lalaki ng anak. Tumus mo na. There's a bit too much sauce. Yum, yum? With a good cut of meat, Yummy? a gentle rub is all it Jesus, takes, sarap? or else the marinade. Sarap? Yum, yum? Ano, energetic pa ah. Yummy? Yummy, yummy. Yum, yum. Ubus ba? Man. Gentler. Like this. That's it. Okay na? Tama na. Kamay na ulit. Cute. Ay, sus. Sumabay ka rin nakain sa amin. Sarap. You like it? Yummy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Sumisipa talaga. Sumisipa talaga. Walk up like this. Gising lang yan. Parang belo-belo yan. Bangon agad ka. Bangon agad. Nakapikit pa bumaba. Nakapikit pa bumabago na. Wala yung freeze. Bakit gano'n? Angat agad. Mag-uunat lang na kamay konti tapos biglang Class mabangon. open ang class open. Class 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 open. Espasol. Tinapay. Wow. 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 Lagi nating daw ang bebe. Donut. Donut touch. Donut. Talikod mo. Wow. Wow, bango ng bebe ah.
Ang isang pandesal. Sa mukha. Masahin natin ng do. Masahin natin ng do. Lalo yung pagbusa mo ganyan. Halika ko rin. Lagyan mo pero huwag mong buhusan. Yung konto. Tira lang. Ganyan lang yun. Ano, kamay mo sa kamay. Kaya na. Massage na. Wrestling. Ha! 1, 2, 3, 4! Ha! 1, 2, 3, 4! Ha! 1, 2, 3, 4! Walang pakialam. 1, 2, 3, 4! Kaya na! Wrestling, baby. Sana ba, baby? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ay! Ha! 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 Ah, wala. Naging espasol eh. Ano? Ang dati. Espasol yan eh. Dati. Pag tumama yan, ano, iyak yan. Antok na eh. Kana. Yan na, i-wrestling mo siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Knockout siya na. Ano bebe? Pero sige bebe, saan ka na rin? 1, 2, 3. Ha! Oh! Wrestling. Ya! Ha! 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 1, 2, ah! What? Ah! Tigas ka! 1, 2, 3. Ha! Ah! Tigas sa'yo. 1, 2, 3. Ah! 1, 2, 3. Ah! Nasa na siya. Ah! Tigas! Tigas siya bebe! Ah! Sabi mo! 1, 2, 3! Ah! Sige mga 3! Wow! Wow! Naninigas sa'yo pa niya. 1, 2, 3! Ah! Oh! Yung tatawa sa katawan mo mismo. 1, 2, 3! Oh! Ang galang! Pagod ang daddy. Anong da... Masuk. Nana's eating ice cream. Wow, sarap. Wala na namang babe. Pagka sinabi namin Hi! pa ng iba, iwalay Layo mo na, doon nalapit siya. Hindi, yung siya nalapit. sa mga post. Tapos pag iwalay naman, sabay Tara. lang pero sa ibigin niya. Sa ilalim ng bike. Malamig masyado niya. Kati-kati lang. Awat ka na kutsara. Kanino kaya unang lalapit ang aming bebe Yana? Ay, daddy o kay mami? Let's go, baby. Come here. Dada! Come here. Come to daddy! Hindi ka naman kita eh. Kamay lang. Come to mommy. Dali. Come. Daddy! Ah! Come, baby. Come, baby. Dada! Come to daddy! Dali, kakain tayo dali. Sabi na tayo dali. Come. Dada! Dada! Kakain tayo dali. Baby shark. Alam mo sa baby shark. Dada! Dada! Kakain tayo. Dada! Come to daddy. Dali, dali, dali. Dali, sa labas dali. Dali, dali. Dada! May nagsasalamat. Dada! Baby. Baby! Maralong dati! Maralong dati! Maralong dati! Maralong dati! Maralong dati! Yay! Sa dati sa mama, bebe! Ang galing ng bebe! Nagulang siguro. Bakit hindi maralong dati? Saya. Maralong dati! Bakit hindi sa bombe? Ano lang dati? Punta doon sa mami. Punta. Ang galing ng bebe! Ay, taga. Ba't pa iyak? Nagulat ikaw? Bakit naiyak? Baby shark Baby shark Sino maganda niya? Bakit naiyak? Nagulat? Sigaw ng daddy eh. Hindi. Ikaw nga eh. Thank you.
Siya pala yun ng bisa. Tapos na lagi ka sa salim. Tagasabay, lagi gusto nasa salamin lang eh. Ganda-ganda sa sarili niya. Tumunin niya. Damatun siya. Ano ba? Pagtok siya ng pagtok. Sino yung ganda yan? Ganda yan? Ba? Ako nakatay nakatay. Ang ganda siya. Gandang Diyos yan. Alam mo sa araw talaga mag-pisik yan. Anak? Please wait while the transaction. Please wait while... Thank you for waiting with us. Galing manggaya Wow! Lohis. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Simot sa baboy. Sexy ah. Hindi man makaligo. Kati-kati. Hi. Hi. Lawakis. Lawakis. Baby. Lawakis. Tulong ka ngayon, makakapagpahinga na kami ngayon sa'yo. Oh. Hala, ano? Tumba-tumba na sila, bahala na sila. Ayan, makakalakad ka na mag-isa dyan, bebe. Lingkod. Tikang na, hakbang na. Yan Namiss mo yan? Ay! May iwan ka na ngayon. Oo, sa poton. Oh. Sa poton, kapuyo na din ha. Hilak na po. Kabin-kabin to. Ay mo, pakawalan niyo ako. Oh, kabin sa anang tilsa ka. Oo. Kalooy. Wrestling mo sarili mo dyan. Daddy! Nagpakanti ka daddy? Stand up. Oh, very good daddy. Nakalito ko daddy, oy. Sa banggit tatawag si daddy, oy. Kita sa gusto. Hindi na, mamaya ulit. Bingo! Si Yana ay nagpapabingo. Letrang B. Goy. 4. Tara. Hindi. Ay, sila, inom. Ayun, are ang mami.
ah. Galing ah. Lamay. Galing ng bebe ah. Dito pamunta paano para makita yung mukha. Saya-saya ng daddy niyan makita yan ah. Daddy langoy eh. Yehey! Daddy langoy eh. Yehey! Daig ang daddy. Di ka muna andahay. Marunong na si Yana. Yehey! Daig ang daddy. Wala tayong langoy ganito. Pajak pa! Wow! Galing ah! Wow! Oh, floating naman, floating. Talikod naman, talikod. Galit, no? Galit, oh. Pajak pa. Wow! Natatakot. Takot yung tenga niya. Floating ang baby ah. Yung tenga tinatakpan. Yehey! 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 Galing-galing ng bebe. Unya na kon. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Mas magaling pa ako sa'yo, Daddy, maglangoy. Wow. Saya ah. Oh, abo talaga naman. Oh. Wow. Ding. Ding. Ang cute. Tapos sabay atras ka, Jeff, para tuloy. Floating ulit, dali. Pajak pa, dali. Yehey! Alam ba ni Jeff yung dalunggan? Yehey! Galing oh! Aba! Pabandi naman! Galing ah. Galing ah! Katuwa ah! Yehey! Okay na. Jesus! Tawa.
Hep, hep. Ano? Hep, hep. Ano? Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hep, hep. Ta, saan tayo punta? Labas tayo? Ta, ta. Let's go. Labas tayo? Ta, sleepy na ikaw eh. Oh, tutumba-tumba ka pa. Oh, lasing ka ba? Lasing na ikaw? Ta na kasi. Sleep na kasi. Night. Ang dede. Taran, tandararan, Skirimaring karing karing, skirimaring karing karing. Pinalik anong karton? Oh, jeez, gali na. Sama ikaw kay tita? Taran. Sama ikaw? Ay, kabalo na siya mo. Skirimaring karing karing. Skirimaring karing karing. Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy! Yeah! Happy birthday, Daddy ni Ana! Blow the candle na! 1, yay! Thank you, Lord! Go! 1, 2, 3, go! Yay! Happy birthday! Wow, sarap kain ng bebe ah. Kain to ron. Sarap dade. Bang kumakain kami ng kanin, may naglalako ng turon pang merienda.
May malagkit sa loob. Oh, buka naman. Oh, hala, hindi may natao. Papaday ito, abrima. Wala pa. Oh, nasa likod na. How's my bangs? Did you miss me? Wala kami wifi kanina. Mahina ang signal. Kiss na kiss. Woke up like this. Saya ng gising. Ang bangs. Dali, agoy, puro mag-agay. Ito lang ng ipit na. Dali ng bangs. Gara ng bangs, Wow, ilan ba bangs mo, day? Nabibilang? Wow. Sus. Hi, Daddy. Look yan na, Drinking green apple yogurt drink. Marunong na siyang gumamit ng straw, Daddy. Nakakasip-sip na siya. Show, Daddy, the straw. Where's the straw? Nakakasip-sip na, no? Straw na ang gamit. Galing. Galing. Oh, yan na. Wait lang, Kai. Galing. Oh, tingnan mo yung nabawas niya na, hanggang dito na, Hanggang dito na, galing sip-sip, Walang tigil, Huy. Hinga-hinga din pag may time. Tama na, kalahati mo na. Huy, tunga din. Tigil din. Ano ba yan? Dire-diretso, Tigil din pag may time. Gigil. Galing, tulo lang. Say hi to Daddy. Hi, Daddy. I'm eating right now. Minimikaniko ni Monica ang makina ng minika ni Monica. Minimikaniko ni Monica ang makina ng minika ni Monica. Sinabi ko na, ikaw naman. Minimikaniko ni Monica ang makina ng minika ni Monica. Minimikaniko ni Monica ang makina ng minika ni Monica. Minimikaniko ni Monica ang makina ng minika ni Monica. Nag-overheats. Kaya mo magsabihin yun. At saka hindi mo minimikaniko, di ba minimikaniko lang yun? Minimikaniko ni Monica ang makina ng minika ni Monica. Minikaniko. Ay, sa akin minikaniko. Tapos ano minikaniko? O, dali, kaya mo, Josel? Gusto mo mapa-x-ray muna para Sarap. Dalawa pa iba. Assist lang mo ni Mami. Baka hindi. Kasi 25 years old, baka hindi niya na-inako sa school yung mga Wala na tongue twisters? Oo, tongue twisters. Hi! Minimikaniko ni Monica. Makina ng minika ni Monica. Ulit, Giselle. For 10,000 pesos. Giselle! Makina ng minika ni Monica. For 10,000 pesos. Giselle, go! Minimikaniko ni Pinamilikan ko na lang sa iba ni makina ng Monica. Ay, nalaglag. Ano ba yan? Nakagala? Saan ka galing? Pepe! Nagperya ikaw? Sarap? Ay! Yay! Sarap? Saya? Yay! Pepe! If you're happy and you know, you clap your hands. If you're happy and you know, saya. Nakaperya ako. Hindi tayo nakabili pa ng balon, diba? If you're happy and you know, you stamp your feet. Oh, stamp your feet. Ano ito? If you're happy and you know, you turn around. Wow. If you're happy and you know, you shout hooray. Saya taggaling ng perya Time check 10:30 PM. Hyper pa din. Lo. Kiss. Wow, hap hap. Hap hap. Wala na. Hap hap. Hoy. Hap hap. Hooray! Nom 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 nom. Nom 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 nom. Hap hap. Ayaw na.
If you're happy and you know you shout hooray! Hooray! Nam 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 nam. Kaon ka. Tandi koko. Yeah, ayos natin yung bangs mo. Show daddy your bangs. Show daddy your bangs mo. Hindi pantay kasi malikot ka eh. Yeah. Sakay. Para pretty. Pag-uusap sa daddy. Para pretty. Wait lang. Don't move. Yes. Pretty yan. Pretty sa usap ang daddy. Pretty yan. Hap. Ano ba yung... Oh, hey. Look at your bangs. Yeah. Look at your face. Who's pretty? Yana pretty? Wow, pretty. Wow, pretty. Oh, ikaw na. Brush your hair. Wow, pretty. One more. Wow, galing nga. Nice. Ganda. Wow, ganda. Yay! Clap your hands. Yay! Okay na. Flying kiss. Blow a kiss. Flying kiss. Blow a kiss na na. Blow a kiss. Wow! Very good. Kilas jud ka, be. Parang paa. Sipa. Nakatanday ang paa eh. Wow! Bili ng barbecue siya na. Kain ng hotdog. Pero sa ngayon, nakain ng wafer. Hello! Can you blow a kiss? Wow, beautiful eyes. Wow, hep. Hooray! Tingnan sa baboy. Say hi. Hi, Daddy. Dito kami ngayon sa clinic. Pa-check up ang bebe. Daghang rashes, Dami rashes ang bebe. Pag-gising kanina, Hanggang sa paa. Pinagnat din siya kagabi. Pero ngayon okay na. Lagnat. Rashes lang ang dami. Pinuhanan ng dugo. Siona. Buat kanan. Yana sa nanaw. Waki. Ay, diha ka sa tunga, Jay. Yan na. Sige, diha na lang sila. Sige. Ang putang say. Side lang. Para lang ang batok. Yan na. Wow, nagawa niya anak ko. Yan, mata gayon. Yan na, ano dito, yan na. Merry Christmas! Hep. Nam-nam. Siana, nanonood ka ng Daddy. Nanonood siya ng tanggol. Tingnan mo kita yung mga mukha niya. Ayan.
Nag-allowance pa nga siya. Kung hindi siya bata. Bata nga siya. Ano oras yun? Dati mo naman. Muntik ko nga mawalaan. Sige mo dati nawala daw yung paan niya na. Bang, dari muntik na nga mawala. Ayan. At sa mukha niya dati, muntik na mawala. Ang pasyadong bebe, ayan. Ay, pasa pa siya sa dito na dati, oh. Dati at dito. Oh, look your face. Baby shark, tut. Oh, hindi ka mamigay? Pahingi. Give mommy. Ay, ayaw. Give mommy. Oh, sarap, oh. Wow. Give me. Bigyan mo, mami. Pahingi. Oh, bininhan ka ni Lolo pala ng ice cream. Goy, noy. Is his disguise causing panda? Nam-nam? Bam! Out comes the legendary host of Blue Panda. Nam-nam. Ay, sus. Nadumihan na yung pretty dress mo, Dok. Wow, nam-nam. Give mommy. Give me, be. Give me. Give me. Give me. Ayaw. Give Lolo. Give Lolo. Ayaw. Atras. Give Lolo. Give me. Joke lang. Padak Isinagawang operasyon para sa search warrant sa Eagle Firearms. Kiss daddy. Ang dalawa at nilagay na sa posisyon ng tama na pamangento para sa kanilang seguridad. Wow. Hug daddy. Hug daddy. Wow. So sweet. One more kiss again. Kiss. Wow. Hug again. Hug daw. Tilisay. Bigay mo. Wow. So sweet. Wow. Sige na daddy. Tawagin mo. Daddy. Tawagin mo, Dade. Talk to Daddy. Dade. Lang, ugakos na siya. Oh, very sweet heart. Daddy? Daddy. Daddy. Wow, kilala na ang daddy. Hindi pa, sige ako sa picture ni Pito. Daddy! Kiss daddy! Wow! Wow! Galing Let's go, baby. Come, baby. Let's go.
Wow, slide, slide. Yana. Sit down, sit down. Yana, Yana. Sit down, sit down. Hindi ko yan. Hanggang Guys, where's your nose? Nguso ng baboy? Say daddy. Again. Daddy. Tito. Oh, stand mo ulit, stand. Uy! Stand mo ulit. Uy! Ayos eh, ayos eh. Patayin mo ulit. Uy! Hindi na tumayo ulit. Ang galing kanina eh. Ayusin. Tayo, di walis kanina. Uy! Oh! Yeah! Dito lang talaga, dito lang ako nakaramdam mo. Binahingan ka ni Pinky Baby. Oh, baka makagat ka. Wow. Magpapapicture pa tayo bago man kung ibenta man ito. Oh, habol kay Panda. Oh, pasok na daw si Panda sa bahay niya. Huwag mo nang galawin. Okay na siya dyan. Sleep na raw siya. Ikaw din daw, mag-sleep na. Sinong kulang? Nasaan si Matmat? Hindi nagpakita sa'yo si Matmat? O, tayo na sa loob. O, tara na, tara na. Matmat, nasaan? Tayo na. Eh? Ha? Sino ang daddy dyan? Yan, opo, galing ah. Yan ang daddy? Opo. Sino yan? Daddy Dad? Asan ang daddy? Ito? Yan talaga? Sure ka na ba? Asan ang daddy? Yan? Kamukha? Yan din? Sino ba talaga? First, kiss daddy. Kiss daddy. Kiss. Galing nga. Tuwa ng daddy niya na. Kiss daddy, kiss daddy. Kiss daddy. Asan ang daddy? Wow, very good. Ang galing nga. Sino yan, Tito? Yan, Daddy Tito. Kiss. Nakaupo. Biglang tumayo. Umupo na ito.
Baby. Hindi ka na ayos eh. Ba't ka tumayo? Baby. Oh. Baby yan. Yes. Ba't ka tumayo? Hindi. Higa na. Antok pa yan eh. Higa na. Wait lang. Where is Shana? Where is Shana? Where is Shana? Yeah! Where is Shana? Lili. Where is Shana? Where is Shana? Where is Shana? Guys, where is your nose? Nguso ng baboy? Say daddy. Daddy. Again. Daddy. Tito. Mami. Mami. Hindi na. Mami. Tita. Tito. No. Say tito. Kuya. Yan na. Lola mo na. Say lola. Tawag mo na. Ayan. Say mo na lola. Alright.
Dula. Dula daw mo dahil. Dula. Paglaro eh. Dula, masila. Dula. Oh. Lo. Hala. Oh, get the ball. Go get the ball. Kunin mo yung bola. Kunin mo yung bola. Hindi makapunta. Kunin mo yung bola. Kunin mo bola, bebe. Mami,
Daddy, cheers. Yummy. Give Daddy. For ice cream. Chicken joy. It's a fun chicken joy. Mainit? Mainit pa ba? Hindi na yan mainit. Sarap? Yummy? Yummy? Nam-nam? Yes. Okay, opo. Opo. Dito ulit ito. Next. Wow! Nakakain nga naman. Di siya may unod na pitli. Yan. Yummy? Yes. Opo. Opo. Eat. Eat. Nom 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 nom. Smile. 1, 2, 3. Yummy. Oh, paspasa ka na tinigay. Uy, oh. Nawala kalintura, oh. Alright. Wala ba nita gusto? Kumamay tayo. Tama ni plaster. Hala, hala, happy? Oh, picture na. Picture. Smile. 1, 2, 3. Hug, Jollibee, hug. Wow. Nam-nam na? Let's hit. Saan mo hakay? Balik, asal na, balik na balik na. Balik na tayo. Kami ukan ano pa, gift mo for JC. Delicious meal. Dalawa na lang. Ano yung tabangan? Ay, hindi ko dahil. Ano ka tabangan? Palpit na gusto. Ibot tali pong tali niya. Ibot tali pong tali pong tali. Wow, nilipot na. Ay, balik na di ay dire. Balik na? Oo. Okay na tayo. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Feel the waves from the door. Here I am, and here I stand. Let the stars rage on. The cold never bothered me anyway. Let it go, let it go. Hi. Hello po, Mommy. How are you? Good night. Sweet dreams. Bye-bye. Regards to all. Good night.
Fix your hair first. Say, one more. Fix your hair. Wow, pretty. Say hi, Daddy. Say, Daddy. Call Daddy. Daddy. Good morning. Say good. Good Morning. mommy. Just Dash. walk What up. up? I love you. Tuyok, tuyok. Tuyok mo ito. Dance, baby, dance. Paano paan ni Lolo? Kuya ko daw, Lo. Lihok-lihok ka daw, Delo. Oh, baby, oh. Paan ni Lolo, oh. Wow. Tingnan mo paan ni Lolo. Aba, ginagaya. Smile. Smile. Duterte kay Lolo. Duterte. Lagot ka kay Marcos. Bye. Say hi. Hi, Daddy. I'm eating fishball. Kanina, siopaw. Siopaw. Saka bread. Tapos royal. Tapos royal. Ngayon, fishball. Yummy. Give Daddy. You want Daddy? Say Daddy. You want? Yummy. Oh, eat na, eat na. Eat. Yummy. Okay na. Bye. Love you. Daddy. Love you. Miss you. Dogs. Wow, very good. What the pig says? More? What the dog says? Huh? Louder. What the dog says? What the cow says? What the cat says? What the cat says? Huh? What the cat says? Meow. What the duck says? Very good. What the pig says? Very good.
Kabuchi! Put, put, tulog ba siya? Sa pamilya ng wala. Dance siya, oh. Put, put, put. Kabuchi! Put, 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 put. Emergency! Emergency! Pinning down the beat. Emergency! Emergency! Ki at juday! Ki at juday! Ki at juday! Ki at juday! Day dali diri! Kung ang tipo mo'y chinilisti, sana chinita. Bawat araw sumasaya, magmula na makita ka. Oh, wow! Sing, let it go. Let it go. Andito na si Budoy. High five. Weekdays, 10 a.m. Sa Kapamilya Online Live. Ako, Budoy. Hi, Daddy. I'm pretty. I'm pretty. I Mommy. yes have a friend here. Mommy. Mommy. Ouch. Ouch? Why? Where's ouch? Where's ouch? Ouch daw, ouch. Where's ouch? But mommy. Yes po. Say I'm. Sing lang, sing. Wala mo kanila kung Nga, puno na
Happy birthday. I love you. I miss you. I miss you. Take care always. I love you. God, say God bless you. Say God bless you. Oh, pray for Daddy. Sleep, close your eyes. Papa, Jesus. Thank you for, say for. Yummy, yummy. Laki ng chicken ng baby, ah. What you say? Okay, Mommy. Thank you, Daddy. Order na pa dito rin. Thank you, Daddy. Yummy. Chicken. So big. So big. Oh, let me fries ate. Show to Daddy. So yummy. Kuha ikaw. Nice. Thank you, Daddy. Yummy. Agoy akong tiil. Seryoson. Sarap ba ah? Kain ikaw ha? Rice oh. Dami mo rice biya. Kano yung iba? Tapos bakulan natin ng gravy. Ay, og dito ta mga on food be. Tapos magmaoy ka ay impas. Yummy. Taste it. Taste it. Nani? It's so yummy. Oh, sabaw. Ayaw. Yummy. Yummy. Bebe. Malukay! Nakakabatok po. Agoy, ay. Hindi po siya cellphone yun, ha? Baby pen. Tutang. Ang kamot yung naog ba? Oh, Lolo! Where's Lolo? Wala, Lolo? Knock the door! Oh, Lolo, tawag. Ay na! Asan si Lolo? Knock, Lolo. Call Lolo. Paano yung tawag mo kanina?
Ang ganun, no? Knock. Okay, ba pala? Gani. Like that, oh. No lie, oh. Ano lie? Oh, ano na? Oh. Dali. Kololo. Call him. Open the door. Kololo. Tawagin mo. Ano yung line? Okay. Sinong kausap mo? Say hello. Hello. Where? Hello. Oh no. Sino yan? Daddy is there? Speak to, speak. Kausapin mo. Wow. Oh no. Who's there? Tawagin mo. Who's calling? Answer it, hello? Hello. Answer it. Talk to it. Daddy. That's that vitamins time. Let's go. 1, 2, 3, go. Baby shark, good, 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 good. Baby shark, good, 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 good. Baby shark. Mommy shark, good, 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 good. Mommy shark, good, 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 good. Mommy shark. What's next? Go. Daddy shark, good, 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 good. Daddy shark. What's next? Mama shark. Grandma shark, good, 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 good. Grandma shark, good, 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 good. Grandma shark.
Mommy's look. Mommy's heart. Lop, lop. Body motion. Sleep. Morning. Sleep na. Ano mo sleep? Okay. No. Sleep na. Mommy, Dada. Mommy, Dada. Why? Busy ka, girl? Boom. Wow. What's that? Oh, what's that? What color is this? Brown. But no. Ano pa? Check mo. What's this? Yes. Where's Lola? Call Lola. Where's Lola? Call Lola. Ayun si Lola yun. Hi Lola. Are you okay there? Ayun sila pa kumay si Lola sa'yo. Hi. Where's Lola? Call Lola. Where's Lola po? Tawagin mo daw si Lola. Lola. Smile. Hi. Pretty daw ba? Baby ko. Pretty daw po. Pretty daw po. Smile. Pretty. Smile. Look here. Look at mommy. Smile. Pretty. Kaniwalay si Lolay. Lolay. Wow! Oh, very good. Nakataas pa yung paa kanina eh. Make sure to take a couple of you to remember your food. Have you checked out when you are on your seat status for the complete list of Hi! Relax na relax ang bata. Pati ang mami, relax na kasi may sariling na upuan. Last year, ang tigip. Na? Give mommy. Baby ko, give me. Please. Thank you po. Love you. Lolay, yung Lolay. Oh, Lolay. Oh, nalikuha na na eh. Ayaw bari-bari, ilabay na ano. Thank you.
Oh, si Yana po nag-thank you. Thank you, Lolay. Sino yan, baby? Wala. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino to? Tita Daddy. Oh, sino to? Ay, sus. Sino yan? Sino po yan? Ha? Sino po ito? Sino yan? Sino yan? Ay, nahihiya pa. Kanina nung malayo, sabi mo, Daddy. Nanay, naiyak na. Ang nanay. Ang nanay, naiyak na yun. Baby, who's that one, no? No. Baby, who's that one? Ay, nanay. Iyak din to si Mama. Baby, kumulog na siya. Akala mo lang yun. Look, baby. Yana, ba't walang ganun sa akin, Yana? Hindi ko na-experience yan. Baby, who's that one? Sabi, Yana, who's that one? Ay, dili, ama. Moment pa yan ni nanay eh. Hi, baby, who's that one? Daddy. Alam na. Who's that one? Who's that one? Who's that one? Daddy. Who's that one? Daddy. Mata lang, may mag-video. Ano ba yan? Paano ka nun? Si Ella nagsiselos. Bakit nung pagdating niya walang ganon? Lahat siya mo si Ella nagsiselos. Pagdating niya, ba't na walang ganon? Daddy, ano? Okay, mahal. Doon, diretso natin ngayon. Tagaytay, kuya. Pwede po sa Tagaytay? Baby, Kain muna po. where's Daddy? Ang tagal nyo ding nagkanta. Where's Daddy? Tagaytay ka lang. Saan kayo tayo sa doon? Balit sa sayaw. Where's Daddy? Alam na yun. Balit sa sayaw. Call Daddy. Baby, call Daddy. Ay, ang daan? Google Map na lang. Baby, call Daddy. Where's Daddy? Kaboses pa, be. Ako po, kaboses pa. Pala, nagdala ko ng piluka eh. Yung pang ano. Baby, where's Daddy? Sabi ng Tagaytay. Kagadi. Hey, Daddy. Ano na lang tayo sa... Magtatampo na si Kong niyan. Lokis to Daddy. Maraming Naku po, ang Daddy. Mawawa ang daddy pag uwi. Natakbuhan. Go. Doon tayo, walking animals. Hey, here. Come. There. Ay, may nauna na, bebe. May nauna na. Later. Wait lang. Excuse me. Okay na. Mamaya na dyan. Mamaya na. Let's wait for them. Oh, let's go. Wala pa din. Gusto mo dyan? 5 minutes na ho ito. Gusto mo dyan? Wala ka. Tumakay na nga. Ito po. Smile, baby. Ha? Smile. Hi. Hey. Look at me. Baby. Hi. Gusto mo dyan? Okay. Paano ito, kuya? Ganon din, ha? Ayan lang. Walang pedal? Wala po. Ay, paano? Yes. Say hi. Dito. Hi. Oh. Yan, baby. Say hi. Bye, Toto. Hi. Oh. Ganon.
Stay there. More? Hi! Hi! Huwag ka na bumababa. Wait lang. Wow! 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 Dito ka. Wait, baby, excuse me. Wow! Happy na ang bebe! Kanta rin, kanta. Yay! Yay! Say hi! Hi! Hello! Daddy. Oh, Daddy. Daddy, come here. Uwi na ikaw. Mag-rides tayo dito. Hey, Daddy. Beep, beep. Yes. Teka lang. Wow! Iyak ang bebe sa bumper ka. Hindi nakasama eh. Ito. Wow! Oh, ang galing ah! Wow! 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 Happy? Happy ka? Wow! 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 Ang galing ah! Ang galing! Ayaw mo magpahawak! Go! Go, girl! Oh, dito! Yes! Oh, makamaga tayo. Apo. Oh, dito! Go! Ayan! Oh, no! Nababangga tayo! Yan, go! One more, say hi again. Daddy, that's right here. Let's go back here. Baby, what's that one? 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 What's that? Huh? Sino to? No. Who's this? Daddy? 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 Sino yan? Sino to? Daddy? Oh, daddy to eh. Sino to? Takot. Sino pa to? Ha? Ang laki mo na. Harap mo. Tingnan mo. Sino yan? Daddy. Look at daddy. Look at daddy. Sino yan? Look. Look at daddy. Look. Look at daddy. Look at daddy. Ha? Ako lang. Daddy, oh. Where's daddy? Where's daddy? Where's daddy? Natatakot ka na. Natatakot ka. Where's daddy? Where's daddy? Ano, hindi, kamusta? Mamuti, kamusta? Paiyak na. Who's that one? Kasi yung passport ko. Who is that? Give me my passport. Wala yun na. Hi, bro.
Who's that one, baby? Ha? It's Daddy? Peekaboo. Gayahin mo daw siya. Peekaboo daw. P1. Peekaboo daw. What? Takot? Mami takot? Mami takot? Alam niyan, Daddy. Roar! Run! Ang bilis. Susunod talaga yan. Bye. Bye. Oh no. Call him. Call. Say help me. Tara. Let's go. Let's say bye. Bye na. Bye. Bye. Sapunta natin. Sapunta natin. Sigawan ka na naman yan pag di ka sumunod. Daddy, come here! Sapunta natin. Alo. One more. Wow. One more. Wow. Sakar? Ano nagwalit sa car? White car. Ha? Kasakay ka sa car? White car. White car? Colors. Ano na? Let's go. Bye. Si Mari, dahil pinaka-terrace nila. Ang ganda lang. Anong course yung kanila kapatid na lalaki? Ang ganda. Let's go. Let's go. Dali. Ah, sanay na sanay sa hagdan ah. Oh. Roar! Dali. Isipin natin kay Daddy. Bilisan mo. Hapon. Siya naman nabulin mo. Ikaw naman hapon mo. Roar! Run, baby, run! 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 Aba, over the bakod. Ang labang ko naman. Roar! Dali! Takbo pa! Takbo! Go! Kanulay! Go, kanulay! Help me! Wala. Pagod. Patas! Pagod! Ang proxy! Hingal! Okay, bye. Wow! Weh! Dali. Pupunta tayo na Davao. Pupunta mo na si Lolo. Weh! Say hi to Daddy. Hi, Daddy. Love you. Love you. I love you, Daddy. Love you, Daddy. Take care. Take care always. That's what you want? Swinging! Swing! Baby, happy? Bilis. Show me! Show me your happy face! Smile! Nasaan mo ba? Yan na! Tawakan mo yung tali. Hoy! Swing, baby, more! Lugit agad yung bre. Di ako maganyan. Ate 3. Ah, tanong ka kay ate, dali. Lapag natin. Ah, go. Kanong kay ate. Kandong ka dito kaya na, dali. Sakay. Wait. Ah, magpayong ka rin? Ako ah. Papayungan ka daw niya ate. Dito kaya na si ate, dali. Sit, dali, ate, sit, dali. Ah, give me. Sit to ate. Swing kayo ni ate, swing. Ay, nako. Dali yan na. Dadon nasa dito, bilis. Sit down kay ate. Sit, dali, ikaw yan. Ay, mami na lang, be. Swing. Dali, sit, ikaw dali yan. Hindi ka kaya, bre. It's raining away. Come again. So, payong mami, be. Payong din, mami. Kunin mo ate. Dali, go, push. Yan, go. Swing. Ready? Wow. Hindi ako makapakapit. Tara na, tara. Hey.
Payong. Walang payong si ate. Bigay mo kay ate. Lagot ka ate. Muulan. Lagot ka kay mama mo. Woo! Happy, happy. Happy si ate. Ikaw yan, dali ka mga dali. Woo! Dali, sit down ka, dali. Oh, payong ka raw. Payong ka ate, payong. Tulak mo ako, dali, tulak mo ako, dali. May ate swing, baby Hana. Dali na, swing na. Swing. Swinging? Okay, go. 4. 5. 6. One more. 7. 8. One more. 9. 10. 1. 2. 3. 4. Oh, gimingaw ka, Lolo, be? Miss mo si Lolo? Miss Lolo? Ay, wow! Sleep ikaw with Lolo? Love, love, Lolo? Love, love, Lolo? Oh, wow! Miss mo si Lolo? Ay, sus! Ayaw mo pahigain sa Timikay? Ikaw lang? Aw. No, higa Timikay kay Lolo. Ikaw lang. Ha? Ate higa. Ikaw lang. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Good night po. Sweet dreams. I love you. Paano kamay? I love you. Ang galing nga. Fingers ay... Ano? Ayan. I love you. Oh. Daddy. Good night. Hello. Sweet dreams. Oh. I love you. You. Say I love you. Say I love you. Asa na? Oh. Ang arte-arte mo na ha. Paano mo ginawa yan? Makeup? Ito, sige na. Anong ginamit mo? Chanter pa ha? Makeup. Tapos? What's this? Agoy na. Oh, this one, what's this? Pink. Pink what? Pink. Pink? Pink. Lipstick? Pink. You know how to use this? Oh, Pink. hey, you know how to use this? Pink. Where to use this one? Ito daw? Sige nga. No. Ito. Para saan to? No. Kanina, lipstick eh. Oh, hirap na yan. Pinaggagawa mo dyan. Sinuubos mo yung pulbo ko. My goodness. All done. All done na. Let's go. No way. No way ka dyan. Oh, saan mo lagay yan? Diane, please. Oh, go. Let's go. Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo pala? Shut. Makeup? Sit down. Oh my! You want makeup na? No. Ha? Oh, ito. Saan to? Oh, gamitin mo. Ikaw magawa. Para saan yan? Para saan yan? Para saan yan? Ba? Gamitin mo na. Saan yan? Ba't kanina lalagay mo sa mata mo? Galing mo ah. Dali. Para saan yan? Dali. Gamit mo na yan. Saan yan gagamitin? Sige na. Girl. All done na? Para saan to? Ito? No.
She's waiting for it. Right? Jesus! Mahayang lagi ka diha ron ah. Tawagan Lola ikaw. Watching Peppa Pig pa yan. Partida. Oh. What's your order? Order! What do you want order yan, ah? Order! Oh, haya-haya, oy. Ah, hayang ka na? All done? All done. Smile. More. 1, 2, 3. Swimming. Wow, swimming. Run. Run. Go, run. Wow, jump, jump, jump. We're jumping. We're jumping. We're twisting. We're twisting. We're twisting. Twisting, twisting, twisting. Opo. Wow, run. Opo. Opo, sitting pretty. Sitting pretty. Opo, kita ba? Higa na, higa na. Higa. Wow! Opo, opo, opo. Hi. Hi. Opo. Hi, baby. Ay, sus. Apa ko nga wala. Ayo. Where's my baby? Good morning! Hi. How are you? What? Kiss mommy? Oh, so sweet naman. Oh, ano pa? Ano pa? Very good. Love you. You miss mommy? Miss Mommy. Oh, wow. So sweet naman. Ah, kiss ko, babe. Love you. Daddy, look at me, Daddy. Ha? Tawag ka kay daddy? Where's daddy? Did daddy call? Ikaw, banto. Di banto sa daddy. It's you.